L3. L3. Tumakas yung L3. Hoy, gilid, hoy, gilid. Hoy. Pilay na pilay ko. Hoy, Dan, gilid ka, Dan. Natatapos ka. Yun na yung kawawa. Oh, mabilis yung L3. Yun o, patay na yan o. Patay na o. Yun na, hindi na umiingan eh. Baka, gupi, babi. Lanti, nga po, sa kinla ko no. Kasi crossing to eh. Crossing tapos pala. Wasak garo. Wala na. Nag-split na.